Национ политикӕйы фарстатӕ, горӕты арӕзтад цы уавӕры ис ӕмӕ муниципалон финанстӕ куыд хардзгонд цӕуынц, республикӕйы сбӕрӕг сты хуыздӕр муниципалон кусджыты нӕмттӕ. Уымӕй уӕлдай, равзӕрстой территориалон ӕхсӕнадон бынӕттон хиуынаффӕйады райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдоны. Аргъ скодтой муниципалон скондты хуыздӕр депутатты куыстытӕн дӕр. Конкурс снысан кодтой фарон. Архайджытӕ равӕрдтой сӕ куыстытӕ сӕрмагонд сайты. Уым ӕвдыст цӕуы, бӕрнон кусджыты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ахсджиаг фарстатыл куыд бакусын ис, уый. Жюрийы уӕнгтӕ уыдысты муниципалитетты сӕргълӕуджытӕ, ӕххӕстгӕнӕн хицауады минӕвӕрттӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ журналисттӕ. Приятная миссия была. Конечно, такие конкурсы позволяют муниципальным служащим всех уровней свой потенциал обозначить, раскрыть, понять в правильном направлении они работают, действуют на местах. Подход был не, даже немножко творческий при составлении своих конкурсных работ. Конгресс сарӕзтой Уӕрӕсейы муниципалон ахуырадты скондтӕн дӕр. Резолюциимӕ сразы сты се ппӕт дӕр. Уымӕ гӕсгӕ сараздзысты закъонӕвӕрд. Уый фӕлгӕты нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн муниципалитетты куысты фылдӕр архайын. Ныхас цӕуы алыхуызон проекттыл, зӕгъӕм, горӕты ӕнцонвадат царды архайды программӕйы. Голосовали председатели Советов муниципальных образований субъектов Российской Федерации. 85 субъектов от руководителей советов голосовали и приняли вот эту резолюцию. А мы, естественно, от имени Совета муниципального образования республики.